กรรมเพียบเลยวะแย่ละฟันเมย์ the name ไล่เก็บเควสก่อน29 โลออก29 โลออกอะไรนี้ไม่รู้จะสุ่มหรือเปล่าคิดอยู่ว่าจะสุ่มดีไหมเพราะว่าเปิดมา60 โลแล้วเปิดอีกแค่ไม่กี่โลก็ออกแล้วสุ่มไอ้นี่จะได้รู้ว่าเกลือหรือไม่เกลือมันมีการันตีของผมอะมันเก็บไว้ใช่ผมก็เลยคิดว่าจะเอาตัวไหนดีโดนเมย์ซิมใหม่ยากปะโอ้มีปัญญาเข้ามาใหม่ยากไหมดันใหม่ต้องไปฝึกแล้วสินะฝึกอะไรวะฝึกลงยังไม่รู้ข้อมูลอะว่ามันลงยังไงแต่ก็ถามว่าโชว์ไหมก็ต้องเดี๋ยวค่อยดูไงงมไปก่อนโอ้งงอยู่แล้วไม่เล่นไหมอันนี้คือพรเหรอลิงไม่เข้าใจโอ้ไม่เข้าใจจริงลิงไม่เข้าใจพี่น้อง Human creations together as one. Right! Investing in victory means playing the long game! Help me, Mr. Sora! เป็นไกแท็บเล็ตด้วยเอ้ยมาแล้ววะไอ้นี่ใหม่การรับรู้ต่อตนเองลดลง10การรับรู้ต่อตนเองเพิ่มขึ้น10โอ้เริ่มมาก็งงตึ๊บเลย
ญาน่าจะได้ 4,000 ด้วย เห็นว่าทุกบาทใหม่จะได้ 4,000 เพชรกว่า 4,000 เพชรเลยเหรอ ของแมลงมันเก็บไปหน่อยหนึ่งแล้วใช่ไหมล่ะ ต้องรีบเล่นทดลองนี้ให้จบก่อน อันนี้ใหม่ปะวะ เพราะว่ามันจะมีตัวของที่ใหม่ด้วยใช่ไหมอะไรนะ พวกอีเวนต์ใหม่ พวกอะไรอีกอะถ้าเป็นสัญลักษณ์ใหม่หมดใช่เหรอ Together as one. Annihilate. Liquidation! สนใจไปดูเอาหอบไปไว้ก่อน ผ่านแมลงทำอะไรได้บ้างนะ สกิลติดสกิลกดมันอะที่ไม่ได้อ่านว่ะ Be watchful, always. A little something for everyone. อ๋อ เกิดความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยเอามาช่วยหน่อยครับพี่เมียวอย่างก่อนละกันการต่อสู้กับบอสของมิติระนามที่3จะกดเพื่อสร้างผลกระทบรุนแรงแก่ฝ่ายแล้วต่างก็คือบอสใช้สกิลของผ่านได้ Go Nappy! โดยที่มันจะมีเทิร์นที่กำหนดก็คือนี่ Right! Investing in victory means playing the long game! พวกนี้พวก Hide. Converge and awaken. Human creations. Liquidation! คือโบเนียบวกเพิ่มแต้มสกิล Only miss your Torah. นั่งเล่นพี่ว่าจะไปนั่งเล่นเดี๋ยวเกียร์นี้เดี๋ยวพี่ไปนั่งเล่นในเรื่อง Mission command. แต่เกมมาที่ผ่าน2 ชิ้นแล้วนะเมื่อไหร่จะออกไปได้ฟ้ารักพ่อไม่รู้พี่ไม่ค่อยเข้าใจกับไอ้ฟ้ารักพ่อนี่มันคืออะไรวะนอกจากเพลงพี่ก็ไม่เข้าใจเนื้อหามันเลย ฟ้าเลยนะ ฟ้ารักพ่อ ฟ้าแล้วพ่อก็เพลงเนี่ยละครเนี่ย มันเป็นเพลงละครใช่ไหม มันมาจากละคร มาจากละคร แล้วมันก็เอามาแต่งเป็นเพลง อ่า ซึ่งไม่ใช่เพลงประกอบละคร อ๋อก็
ก็แค่ดูละครแล้วก็มาแต่งเป็นเพลง ละครแล้วก็มาแต่งเป็นอีฟ้าเนี่ยแหละ เออ แต่เพลงมันก็ไอ้นี่ดี เพลงมัน ก็ ก็ ฟังได้อยู่ มันก็ลื่นหูอยู่ แล้วก็เข้าไปใน TikTok ปุ๊บจังหวะมันได้ไง เราก็เล่น TikTok กันทีนี้ก็ดัง เรียบร้อยเลยของดี ก็เหมือนอีเพลงนั้นแหละอะไรนะ ไอ้แก๊งเฉลิมศรีเนี่ย แก๊งเดียวกันเนี่ย อะไรนะไอ้นั่นน่ะ อารมณ์ชูการ์เดดี้อ่ะฮะสำรวจโลกใหม่ละจูเฮ้ยมีเหรอโลกใหม่มาแล้วเหรอไปดิไอ้มีไม่เล่น RV แล้วเหรอ เฮ้ยเอาเรื่อง ตอนแรกเห็นมันเล่น RV เหมือนกันนะเล่นแล้ว If there's nothing pressing, let's take a walk. โดนด่า1-1แล้ว สภาพ I thought, you're back. Of course. It's a special time. Madam Ronmay does. I took her to see the. I don't get it. I heard Miss Ronmay like. คือถ้าเล่นในเรื่องนี้ต้องฟัง Miss Ronmay. She just wanted some anyway. What? ภาษาญี่ปุ่นปะ I'm not.ชัดเจนแจ่มแจ้ง เนี่ยอ่านไม่ตอบด้วยเอาดิปะว่าลวนเหมยเนี่ยโอ้ยอยากได้ไหมไอ้มีว่าพี่อยากได้ไหมลวนเหมยอะอยากได้ดีไหม พี่อยากได้ไหม อยากได้ดีไหมวะ อาการมันเป็นยังไง อยากได้ดีไหมซะด้วย นั่นแหละรู้ปัญหาผมอยากได้ดีหรือเปล่าเนี่ยประเด็น คุ้มไหมล่ะ อืม อย่าถามว่าอยากไม่อยากถามว่าคุ้มหรือเปล่าก่อน มันคือหนึ่งใน คุ้ม เป้า ก็ ห น่า มาย อยากได้อยู่ เป้าหมายสูงสุดก็คือต้องมีทุกตัวในเกมอยู่แล้วอะแต่แบบ แล้วถ้ายังไม่จำเป็นก็เอาไว้ก่อนเนี่ยตัวใหม่ดีกว่าปะล่ะตัวใหม่อะ มันมาคู่กับเบสผมมีแล้วเพราะประจำตัวตู้นี้มันไอ้นี่ลุงมันเป็นคล้ายๆตัวซับพอร์ตอะ ฮะ ก็คือถ้ามันเอามันมามันจะเป็นตัวซับพอร์ต ก็เอามาแล้วคุ้มกับตู้หน้าไหมล่ะ ตู้หน้า Sound lingers. Sound lingers. ต้องคำนวณอย่างเงี้ยถ้าคุ้มกว่าก็เอาถ้าไม่คุ้มก็ไม่เอา มีลบลายเซ็นในเกมไว้ก่อนนะ มันเป็นเล่นยังไงขอต้องลบลายเซ็นไว้เนี่ย I won't surrender. ก็มันอันหนึ่ง มีเยอะ Don't shake hands. There's more to เรื่อง life. Eternal. เอาอะไร แน่ บ้าง นอนอยู่ ตู้ดาเมจ แล้วมันมาอาการไหนวะมันมาเปรี้ยวตีนแต่เช้าก็เลยเนี่ย เดี๋ยวมาตามมาด่าในสตรีม Now, On my mark. Not a step back. take this. Shake, rise, Phoenix. Every petal in life's garden, all will be swept away by the wind. เอาดีปะวะ Dodge this. Some value I. Time for a shot. There's more to life. เกมแรกที่ส่งเจอมานะเล่นเล่นโลมนี่เล่นมีเลยโลมแทนให้นะส่งเจอมันอีกดวงดีให้เจอกัน2 เกม 3 เกม Waiting means change. อ๋อบัฟให้ตัวอื่นไม่ได้หรอบัฟให้ได้ตัวเอง Is unity.
อ๋อ Want to มั see น what บั I ฟหมู่ can do? Dodge this! โอ้มีอะไรเปิดมันตัวเปิด จริงเชื่ออะไรกันนะตัวเปิดจริงน้องกูจิบหายละอะไรนะว้ายไอ้มี่ เห็นแล้วมันพิมพ์มาแต่เช้า อาจจะเลือกโดดด่ากูงงว่าเปิดก็ไปเรื่อยกลัวมันสู้เกิดเป็นน้องพี่ต้องสู้คน อืม มันโง่ There's someone next to the railway platform. Could she เอ้ be? ยอยากได้ดีป่าววันเนี้ย มาลองเช็คกันว่ามีวัฒนาต่อกันหรือเปล่า ให้มัน2 ลูก อ่ะ จะให้มันแค่2 ลูก ถ้า2 ลูกนี้ไม่ออกก็ไม่เอาละ รอตัวดาเมจนะพอที่เหลือจะเก็บ ตู้หน้าข้ามไป2 ข้ามได้2 ตู้ ไปรอเอา แต่ตู้หน้าก็ข้ามได้วะ I'll check the data when I get back. Hello. I hope I didn't startle you. This is a work habit of mine, such is the basis of deconstruction and เอาดี reconstruction. ประวันโดนเหมยเนี่ยชิบหายแล้ว Do not ผม be อยากได้ดีไม่รู้ concerned. You are very healthy. ไม่รู้เลยไม่น่าดี Impeccably so. ซัพพอร์ตผมมัน Yes, I'm happy to meet you too. I expect Yeah, of you, so I ma. don't usually go in and out of the space Standing station, and right. we discovered today that it was blessed ไม่ with มัน such calm, ถ้ามันห open ยิบมาแล้ว views. มันมีประโยชน์อะ It is ก็ a อยากหยิบ wonderful มาเก็บ fit for ไว้ the ไง sweet fragrance of lotus leaves. เพราะพี่กัด Plum- ฟันไม่ Come เอา here. ตู้ที่แล้วไปแล้วไง The blue planet is directly below us. It is so full of life. ต This อนนี้ dessert is ตัว very ที่บัฟ delicious. ทีมเรา Here, มี take half. โทปาร์ตแล้ว1 มีโทปาร์ตมีติงหยุนโบเนีย Delicious desserts. I hope you like it too. So, what do you think? I can certainly prepare more for you. กัดฟันแล้วกัน เพราะว่ามันจะมี2 ตัวที่เราต้องกด Outstanding dessert. 10 Ding, grams ding. of cubed sugar, 1 dried and Tua. salt-preserved plum blossom. ตัวไอ้นี่ Big ธาตุลม unfortunately, there are still too many people ตุ in ก the ล้าง space ลมตัว station. หนึ่ง The clamor is not fitting for desserts. แล้ว By ก็ the way, do you remember what my research? แล้วก็ด้านเหิง No. My research area is short stories about toilets. Huh? What's going on? But remember, you'll be full of weaknesses. Let's try again. ยากจัง The dessert was tasty. Why can't... You come and have a walk with me. As the masses depart, there's an enveloping calm here. Just like in the no man's land I've entered to in the past. Can you imagine a completely lifeless world? แต่หลังน้องน่ารักมาก From there, you can glimpse the stars that lie at the very edge of the horizon. เดี๋ยว Following ค่อย its ถาม celestial trajectory, เดี๋ยว the ดูรายละ great เอียด teal star illuminates an สกิลเสร็จ endless อะไร sea เดี๋ยวค่อย of ว่ากันทีหลัง light across both the sky and land. แต่หลายๆ คนบอกว่าจะกด My mother and I navigated calm glaciers, looking for signs of life on that world, พี่ and ดู encountered รี many ตัวละ bizarre ครเนี่ย phenomena. It was like finding the single correct piece in a mountain of เดี๋ยว jigsaw ไม่ดูเดี๋ยวรอ pieces. ดูทีเดียวหลังล The งทีมแล้ว process was convoluted and unimaginably difficult. แล้วสรุปเองเล่นตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยเองยืมร My หัสพี่ไปเล่นในวันนี้ apologies. ขึ้น A มา few สักดาว days ago, I find extent. Therefore, I treat it as a I can also reward you with.
Does that bother you? A surge of creativity in my Good now. imagination. I don't know where it Good went now. wrong. Moreover, I do not wish for her to. The researchers, I entrust this to you. Mother, your letters are always welcome. The plum blossoms bloom and wither, and I occasionally catch a scent of loneliness. I once again am thinking back to the research in my childhood, together with you in no man's land. That comfy cabin, teeming with boundlessly joyous forms of life. Those days are unforgettable. I understood the vastness of the universe too early. I was different than every other kid around me. If there's nothing pressing, let's take a Birth, walk. growth, death. Lamenting the process of life is the origin of my thinking. Why would anyone want to? I'm not doing any. I began to realize that I won't longed for something pure. Oh, that. If you want to solve the Attachment problem. involves the insular cortex, which controls anxiety and pain. The laws of emotion can be easily broken down. Children will become more well-behaved when they receive random rewards. When I discovered how easy it was to cultivate a planet, I began to feel empty. I increasingly understand that I long for more fundamental research. Recently, I've had some different thoughts. Wame is such a heavy. At first, I was terrified of its people. appearance. This seems to be the It is place. born of wonder, does not resist, and does not grieve. It is the closest thing to the feeling I had Hey, when I I was guess a I'll get child. set. Let's give it a shot. It asked me, Yeah. where does the research end? Life is so colorful, but it has nothing to do with me. Ron May likes. I explore the mysteries of the universe and seek deeper answers. I have nothing to lose I heard Madam Mom. and nothing to gain. So did I ask? If life is cultivated and reproduced, What's our slogan again too? Energize yourself. Increase your Our creed, molten cheese. Oh, praise be. Oh, let me. You need to plaster hearts. Ron May. What? Never fear. I โคนกราฟิกหัวใจให้ได้มากที่สุด น่ารักจัง is I am humbled to meet. What are you frozen in? Wakaka. That was Oh, molten cheese tarts. Molten cheese.
There's a kind of attack. Hey, you! Yes! Good! You see, they both hope to มันมีแมปใหม่เข้ามาแล้วเหรอ You need to love from the I don't know. Remember, as long as แต่ว่าจบในเรื่องนี้ก็น่าจะไปเจอใช่ไหม Oh? จะเป็นแมปแบบไหนกันนะสำรวจอีกแล้วอีกสิยาวโถส้วมเนี่ยทำไมต้องเป็นอุปกรณ์เคลื่อนย้ายแบบนี้ด้วยวะ You're here. Heard you called Screwlam, and now? I don't, just in case. Help me. All right, let's go. Hi, Ronmei. I've been waiting for you. Oh, you're here too? Looks like you two have become quite... It's good to see you, madam. Affirmation. Though you weren't invited, I welcome you to remember this historical moment. How long has it been since three geniuses were in the same room together? Affirmative. Discounting our discussions on the simulated universe, our interactions are scarce. I look forward to the Let me get straight to the point. I think it's time to find another partner for the simulated universe. You wish to kick... No, of course not. Steven doesn't want to get involved and voted to abstain. Oh, whatever. Look, question. yes, the reason for our gather. No one can refuse the secret of the eons. Not even Xandar. What if the responder... That'd be great. Hey, Lord of Silence, are you listening? It's unlikely probability. Member number 6. That's a hard pass. Given Dr. Primitive's shady research practices and his What about you, Chingtu? Can we ask her to leave if we are to discuss this topic? The process will be long and... Of course. All right, let me walk you out. And what the heck? Seems like a program. Oh, this... The simulated universe. I'm speaking non. It's probably... Fine. All right, I agree. Come along. I'll see you out. It appears I was overthinking things. Impulsive behavior is pretty characteristic of her after all. ก็เลยถามว่าเทก็จะเดินอ้อมไปไหนแล้วเลี้ยวให้ไปคุยด้วยนะ Thankfully, it was just a mind. I see that you've recovered the life. I was simply being over. There are some things that I'm the retrieval of my life form. Perta uses that plate, and now my. There's much you don't know, but there is some info. I'm giving you my access. Stay vigilant, assist. Remember, once you're back, come fight. Wow. เล่นกี่ชั่วโมงเนี่ยจบ What would a sealed zone look like?
ว่ะสถานที่ที่ไม่เคยมาชั้นล่างของยานอวกาศเหมือนหนังผีอะ เอา พื้นที่ใหม่ โอ้ พื้นที่แค่นี้มี11 กล่อง น่าสนใจดีนี่ ได้เวลา ได้เวลาแล้ว ลูกพ่อ ออกมาเลย โอ้โหโดนปาดไปเลยควันเลย Hard work pays off. ได้เวลาล่ากล่องแล้ว Buzz. What's up? Buzz. High res permissions. Buzz. Maintain welcome. Fry. Welcome. Conclusion assessment suggestion. โอ้ มีกล่องกันอยู่ข้างหน้าเลย มีคนตดในลิฟต์ไป ทดสอบเลยวะเวทไปขวาเราไปซ้ายสไตล์เยกโอ้เข้าไม่ได้ออกมาก่อนเอ้ยเอา เข้าไม่ได้เห็นกล่องทะลุกำแพงจะวิ่งเข้ากำแพงอีกนะออกไม่ได้ลื้อก่อนลื้อก่อนคุยค่อยว่ากันทีหลัง
อุ้ยข้างในมีด้วงNever imagined there'd be so many of them. You're here too? Seems like this is the other end of that one-way path. ยังจำสแกนอยู่หน้าประตูไม่ได้อยู่ในติดแมลงเพราะกลัวแล้วนะแอบแรงอยู่ Moments, creations. Converge and awaken. Right! Investing in victory means playing the long game! Are you all right? I'm okay. Eliminating threat. Liquidation! Annihilate. Project wrapped! Never imagined there'd be so many of them. ห้องนี้มีปริศนาด้วยกลับไปเอาเควสกันเหลืออีก4 กล่องมีกล่องที่เราเข้าไม่ได้กล่องหนึ่งThe kindling for the fake, the growth status of the they simultaneously, interestingly, they all. Huh? What's that sound out there? น่ารักจัง It's just a different. ลงเหมือนแมวเลยเป็นแมวดีกว่าอยู่ในกุฏิมันดูเด็กดึกจังวะไม่ใช่แมวเป็นแมวเลย What's that noise? I need to find a place for. ไม่ใช่แมวแต่มันร้องเมียวๆมันคือแมวของบ้านแมวร้องเพลงให้ฟังด้วยไม่ได้แดง อุ้ยเต็มเลยอุ้ยน่ารักจังอยู่กันเต็มไปหมดเลยซื้ออันนี้ซื้อ The final days that member number ได้เดิน 23 เจออะไรแบบนี้บ้างก็โอเค life can exist in these life forms are. I'm starting to feel lost.
child. I wish to discover the. I thought of one life form. โอ้ลองไม่หยุด Did something just open? Oh, คนเห็นกล้องไปลูกเฮ้ยเฮ้ย วิ่งไม่หยุดอ๋อน่าจะเป็นกล่องนี้ว่าที่เห็นตอนแรกมันจะใส่ของผมได้ในขนาดนี้ Hidden room. คุณยนต์ Permissions select ข้าวผัดเย็น this function. This function has. Is this? I thought of one life form that would, and that is, I cannot cover scholars view them at first. However, of course, the hazy front. It is a logical will her to unscrew. I must hurry my work. Permission granted. Select from the. Permission. That sound's coming from above. เรื่องดีๆที่ลงตัวการมีโทฟ้าที่มันดีจริงๆเปิดแมปใหม่ไปหากล่องไปเพลินไอ้นี่มันร้ายนี่มันร้าย I think something bit me. Help me, Mr. Sora. Stay back, Clara. Gather as one. Go Nappy! Right! Investing in victory means playing the long game! Stay back, Clara. Human creations. Liquidation! Hide. Help me, Mr. Sora. As you command. เหลือตั้งหลายกล่องเป็นตัวไหนที่เรายังไม่ได้ดูคุยเสร็จค่อยลงมาดูแล้ว There's someone in the distance. A genius move. And how will you counter it? Only an idiot would ask such a question. Just move this here. You look distressed. Something the matter? If that's the case, you better get thinking. Are you waiting for a sign?
Have you if a question never mind. My goals are that's all you need. I can't stand the real Ron May's go. Take- อ๋อนี่มันคนละฝั่งหรือว่ากล่องที่เหลือนั่นอยู่ฝั่งนี้หมดปะ ไอ้เชี่ยแม่งหลุดเลนอีกแล้ว คนอื่นก็มาบนเลย นี่แต่คราวนี้หลุดเลนเป็นตัวดิบ This is อัญ huge. ชามันเกลือ The ทำไงดี space ครับ station has an area this แล้ว big. น้ำตาลเนี่ย ไม่ลง ใช่ไหม รับไม่ได้ก็เลิกเล่นจะได้เลย เกลือก็เติมน้ำตาลเนี่ย เลิกเล่นไม่ได้ดิพี่ เริ่มไม่ได้ก็เติม เติม กันกับอีก ใส่น้ำตาลไปเยอะ หวานเลยอะไร ๆเออ เลิก เราก็จะกาตัดเค็มอย่างเดียวเลยอะ ถ้าตัดทิ้งไปหน่อยโถูเอ้ยเนี่ยมันก็เค็มแล้วบีบมะนาวก็ได้ ก็รถมันจะตัดกันเรื่อยๆเฮ้ยนี่ตัวเรา แก ตัว ไม่ เลิ ได้ ก ให้มันจางๆแล้วกัน มันก็จะจางๆหน่อย มันก็ยังจางหน่อย An emanator of propagation clone? โอ้ How โห can that be? Converge and awaken. Let the valuation begin. Go Nappy! Not afraid of you. Annihilate. Stay back, Lyra. Here, try this! Pretty good perk. Liquidation! The market is unpredictable. Right! Investing in victory means playing the long game! I need to be brave. Eliminating threat. I want to protect everyone too. Help me, Mr. Sora. Gather as one. Commencing research. Let the valuation begin. Go Nappy! Mission command. All things in this world have their laws. Human creations. I see through you. Specimen sighted. Deeper. Reciprocity. Excellent. I'm okay. Not afraid of you. Liquidation! No matter. A quick divination. I want to protect everyone too. Help me, Mr. Sora. Mission command. Mission command. It'll destroy the space เดือน station. สองแล้ววะอย่าบอกว่าในซิมใหม่จะได้เจอไอ้ดวงตัวนี้นะ To travel far away. Things. I'll never forget you. The market is unpredictable. Right! Investing in victory means playing the long game! I need to be brave. Hide. Gather as one. Commencing research. Wizardry!
things in this world have human creations. Easy, Numby. Liquidation! It's a command. I'm not afraid of you. Annihilate. Stay back, Clara. I want to protect everyone too. Help me, Mr. Sora. Yin and yang. It's a command. It's a command. Go, Numby! The market is unpredictable. Right! Investing in victory means playing the long game! Yin and yang. Stay back, Clara. Hide. I want to protect everyone too. ว่าไงมาก Help me, Mr. Sora. I see through you. มีประสบปัญหาแล้วป้าปัญหาอะไรหรอกกล่องเล็กไปอิงส่งอะไรมาขนาดนั้น After 56 seconds, the creature was unable to sustain its own existence and vanished as if it had never เรา been จะของไม่ born. เข้าแย่ละ The threat is over. Time to get going. เล็กๆน้อยๆอิงป้า Is it over? I need to get some answers out of Run May. ไม่มีน้ำมีเหมือนกันเลย The meeting of geniuses is over. As for the future of the simulated universe, that มันมีที่ conclusion เล่น is ใหญ่หน่อยอ่ะ You look ถ้าหมวกกันน็อกไซส์ X ใส่ upset, correct? ใช่เหรอ I regret my actions. There's มัน no คืออะไร defending วะ what I've กล่อง done. ใหญ่เนี่ยไอเดียน่ากลัวสุดเลย I made a clone, but it doesn't hold a candle to the emanator. Exactly as predicted. 56 seconds on the dot. Restrained by time and place, its code of life could only be considered an incomplete attempt. I managed to replicate the moment it was like every living being, it inevitably faced its กระสอบ however. ปุ๋ย น่าสงสัยกว่าเดิมอีก It นะ was a minuscule step. ส่งระเบิดขนาดเป็นกระสอบปุ๋ยเลยเหรอ I did say that if a danger proved too great for you, I would personally step in to confront it. I must admit, I'm not fond of scenarios where everything aligns perfectly with my expectation. That's where the joy lies. Even the most predictable storylines can have their pleasant surprises. I have to admit, I see a human-like emotions may be their pot and they're still long. That being said, can even genius you believe my actions were wrong? There's no need to tell. Do I see me response? The effects of the anti-truths, after all. Over time, if I do not want a secret, it won't take effect immediately. Perhaps you'll remember us in that way. It will make our lives. Thank you. Screwlum will stay on. Do you still remember the? I mismembered number. I hope I won't meet member. Who knows when the next gathering? I find that difficult. If fate allows, and though I suppose it wouldn't. มาสองมาทำกันนะลุงเอาไว้จะขอไปทำกัน
ไม่จับสูตรไม่ได้น่ารักเชียวมันเลยไอ้บ้านแมวเนี่ยจับเสือน่ารักมากเลยเหมือนขนมไหว้พระจันทร์กับขนมจีบคุยกันอะมีไฟเล่นหอนไก่ทำไมอยู่มีไฟเล่นหอนไก่เฮ้ยโปรไฟล์ใหม่เหรอใช่ปะวะ มีไฟลบเกมทิ้ง น่ารักแจกโปรไฟล์ด้วยแล้วคือไม่ใช่จุดนี้ก่อนโดนโกงค่าเสื้อนักศึกษาดีที่ไปเช็คบัญชีไม่ใช่อาชีพไว้ทำไมอ่ะสั่งออนไลน์เหรอกิจกรรมโคตรเยอะเลยวะหายละโอ้รวยเล่นหมดนี้น่าจะหลายตังค์อยู่นะช่วงนี้เขาน่าจะเปิดเบสกันพี่ฮูกน่าจะได้รับเปิดเบสเอสตรีมอยู่ปะวะดูกันนะ Welcome to the ชื่อคลิปจะเป็นเปิดเหินหรือเปล่าวะ Good evening, everyone. พี่ฮูก Good evening. Welcome to a new episode of Interastral Peace Broadcast. We are here to bring you the latest news from across the galaxy. Signal transmissions from Urilo 6 have been detected. เกมหน้าเลยอะเกมอะไรอะอันนี้คือ Honkai Star Rail Do you want to enter the forgotten? ทำไมมันถึงมันเปิดด่านเดียวเลยว่าหลังจากผ่านด่านนี้ด้วยนะมันจะได้รางวัลทั้งหมดด่านหน้านี้เอ้ยของดีเฮ้ยของดีผ่านด่านนี้3 ดาวจะได้ของทั้งหมดแต่เราก็ต้องผ่านให้ได้3 ดาวมีไฟเป็นหลักอย่างนั้นเหรอข้างล่างเป็นลมควอนตัมสายฟ้าเอาลมเล่นดีกว่าข้างบนเล่นเป็นควอนตัมไหวปะวะล่างเอาเล่นลมแล้วกัน1 2 3 2ปั๊บไปเลยข้างบนเล่นอะไรดีวะมี่ข้างบนเล่นโมโนควอนตัมได้อยู่มั้งมันมีไฟอ่ะคงไม่พ้นกระสอบปุ๋ย
สวยคิดไม่ออกบอกโมโน Infallible. Enemies ahead. Up for a scrap. 100% right. Time for a plunge. This is double speed. ระบบใหม่นี่โคตรดี เล่น1ได้ถึง7 Disappear among the sea of butterflies. Illusions of the past. อุ้ยรอบนี้นี่ดีด้วย Gather as one. ปั๊บเสิร์ฟโคตรดี Creations. เกมนี้เปลี่ยนตัวหลักเราแล้วพี่ This is double speed. ของดีเปลี่ยนแนวไหนเทิร์นเบสถ้าถามว่าแนวไหนคือเทิร์นเบสเลย เกมที่สร้างตัวละครขึ้นมาแล้วก็มันจะเป็นสกิลผัดกัน2 ฝั่งเรากับฝั่งศัตรูผัดกัน Time for a plunge. งามไส้แล้ว Disappear ทำ among เฟ the รมแล้ว sea of ทำเฟรม butterflies. แล้วฤดูกาลเปลี่ยนก่อน Illusions of the past. โหเจอหวานเจี๊ยบ ขาดไม่ได้ต้นเห็นไหม บอกว่าสำหรับคนที่เกียจกดเดิน เกมนี้มันมีสำรวจแมปด้วยก็คือเดินเก็บของ แต่ตอนต่อสู้มันจะเป็นออโต้ทั้งหมด มันจะมีโล่ให้เราหากล้องหาอะไรเงี้ย ลุงขับอร่อยที่ไหนลุงขับทั้งน้ำตาเลยนะ ทำดังน้ำตาเลยโอ้โหฤดูกาล1 ชั่วโมงอ่ะวนมาอีกรอบนึง1 ชั่วโมงแค่5 ต้นอ่ะเสียเวลาใช่ไหมนี่ And yang. มึงเล่นเกมอะไร Come together Disappear among the sea of butterflies. Illusions of the past. ขาดอีกคลิกเดียวเองขออีก3 วิก็ไม่ได้ โอเอแล้วลุง ทำไมที่ถามมีอยู่จริงวะ ตัดจะลง This is double เป็น speed. สามวันมีอยู่จริงเนี่ย Gather as one. Human creations. Time for a plunge. Here, try this. This is double speed. Disappear among the sea of butterflies. Illusions of the past. ทำไมโบเนียมันตีแปลกๆวะเอ้ยไม่ใช่เลยไอเซเลมตีแปลกๆวะทำไมมึงไม่ตีตัวนี้ให้มันตายไปก่อนวะเพื่อนนะ A quick เขาบอกออ divination. โต้มันแล้วอ่ะ เล่น VPN หนึ่ง ทำไมไม่ฆ่ามันเป็นตัวไปปายังใช้บัญชีออมสินเหมือนเดิมป่ะเหมือนเดิมใช่ใช้ทั้งออมสินใช้ทั้งกสิกรเอ้ยถูกละ Cool. ใช้หมดเลยใช้ทั้งคู่ยกเว้นกรุงไทยไม่ได้ Show ใช้ your courage. กรุงไทยบัญชีมันไว้แล้ว Fight is fun. Lend me your strength. Your end approaches. Savor it for me. ปีใหม่แล้วมาไปเที่ยวไหนปีใหม่ Fail to
รก็บอกว่านอนวะปีนี้เขาไม่ออกไปเที่ยวกันเหรอน อนก็นอนกันนั่นแหละ แล้วก็อยู่ข้ามปีด้วยกัน อืม สตรีมข้ามปีไปด้วยกัน เดี๋ยวดูก่อนถ้ารหัสฟ้ามันขึ้นซูก่อนฟ้าจะเล่นรหัสมาข้ามปี โดเน็ตไปแล้วเอ้ยโดเน็ตไปทางไหนเอ้ยโดเน็ตโทรศัพท์หายเฮ้ยมาโดเน็ตไป109 บาทกับคุณโดเน็ตจากน้องมาคุณครับไม่ใจดีจังมาเปวะ แอกเอาพี่หน่อยได้ไหมเดี๋ยวนี่จะเล่นโฮมไฟ มีบอกไฟฮอนไกกำลังมาไฟมันรอดแรงอยู่ตอนนี้ใช่ไหมพี่ แต่ผมซึมอยู่ตอนนี้ 10 โมงครึ่ง ได้เห็นอย่างไรดี 10 โมงครึ่งอะไรที่มัน10 โมงสิจะ5 โมงอะไรมี่ แล้วพี่ ไอ้มี่มันจะ5 โมงแล้วไม่ใช่เหรอ10 โมงครึ่ง11 โมงครึ่ง แล้วไม่ได้คืออ่านพี่รัก โอ้เพชรทั้งนั้นเลย โอ้รวยชัวร์ล้วนเหมยดิวะ 10 โมงครึ่งมันผ่านไปแล้วด้วย แย่แล้วลุงผมโดนความโลภเข้าครอบง Do you want to enter the Forgotten Hall? ำดูสตรีมี่ดูอยู่อีกสักแป๊บจะไปสระผมไปสระที่ไหนที่ร้านเหรอมา ที่มีบ๊อบสุด ยัดตัวบัฟมาล้วนเลยดีกว่าแล้วใครทำดาเมจโทปาสเหรอ35,000 37,000มันดีปะวะมันดีปะวะนี่ว่ามันดีปะดีต่อใจ Do you want to enter the พี่ Forgotten ไม่เข้าใจหลักการทำงานมันอะเดี๋ยวรอเปมาอธิบายค่อยลองอย่าได้สัก200 เพชรที่ร้านที่นั่งอยู่กับช่างตอนนี้อยู่กับช่างแล้วพี่ก็ไม่เข้าใจพี่ยังไม่เข้าใจหลักการทำงานของมันอ่ะพี่ก็เลยยังไม่กล้ากดแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นตัวละครผู้หญิงก็อยากเก็บไว้หมดอ่ะตัวผู้ชายช่างมัน แค่เรื่อง ใช่ลุงเราเล่นเกมเราต้องมีเป้าหมายของเราใช่ไหม การหัวต้วม ไอ้เหี้ยเอาเรื่องจัด นี่เป้าหมายผมมีแค่ผู้หญิงกับโลลีเท่านั้นนะที่ผมจะเก็บไอ้พวกชายชะกันเก็บไว้ข้างหลัง กับโลลิ จริง โลลีนี่มาร์กเป็นลำดับ 1ที่ต้องเก็บไว้ก่อน เรามาคือสาวแว่นสาวไหนใส่แว่นเอาหมดอ่ะถ้าหนูไม่หลับเดี๋ยวมาแจกของปีใหม่ใช่เหรอเอาวะเฮ้ยปีนี้มาแจกว่ะ เฮ้ยขอบมึงดิ
หาตังค์ซื้อเฟรนช์ฟรายมาทอดซื้อลูกชิ้นมาทอดกินอยู่บ้านปีใหม่ Silent mode activated. หาตังค์เที่ยวปีใหม่ เที่ยวไหน ไม่มีตังค์เลยไม่เที่ยว มาเจอวันที่31ครับเอ้ยจัดไปข้ามปีอยู่ละดันรหัสมาขึ้นคอนซะหน่อย Imperator ปีใหม่ news ยังไม่รู้ flash. เลยจะไป Good เที่ยวไหน evening, แม่ง Madam นัด Herta กันนะแต่ fans. แม่งไม่นัดส This ถาน is an ที่ urgent broadcast. เพื่อนผมว่า The great Madam Herta, member ค่ะ 83 of the Genius Society, ค่อยว่าไง has been targeted in an attack at the space station. Her current whereabouts are unknown, with no group having stepped forward to claim นี่ขอดาวน์โหลด responsibility. เกม Many ชินมา characters เปิด are upset at the ineptitude of upper management, Wait, having wait, issued wait. strong protest and condemnation. มีขอเดี๋ยวโหลดเกมชินมาเปิดกระชาให้หมายถึงอะไรวะหมายถึงมาใช่ไหมโหลดเกมชินทิ้งไว้ในมือถืออยู่เนี่ยขี้เกียจเล่นทำแค่เควสรายวันบังคับยากอะไม่ค่อยชิน ไม่ใช่เกลือ มันคอมโบยากกว่าในคอมอ่ะแล้วคราวเนี้ยมอนที่พี่เจอไม่มีแต่แบบตีนัด2 นัดกันลงไปนอนละเควสส้มยังไม่หมดอีกนะอุ้ยเนื้อเรื่องใหม่นี่เหมือนหนังผีเลยวะรางวัลละ20แต่มีพิเศษอีก1 รางวัล50เฮ้ยมาแล้ววะสปอนเซอร์รายใหญ่ Mr. Scrollum, this was a ผีเนี่ย premeditated attack. มันจะโดด Conclusion. Their target was the space station, but their strategies are still unknown to us. That's right. Which is precisely why we need her. The last to lay eyes on Herta's puppet before the attack was her. ไอตัวนี้กำลังจะแจก And you are? This is Dr. Ratio of the Intelligentsia Guild, a delegate from the IPC. She's only just woken up, dazed. She may need a few pointers. พี่แกจะสวมหน้ากากแบบนี้ทำไม We cross paths again. Do you remember me? Of course. พี่แก Why กลาย would เป็น you? Memory is such a fickle thing. Miss Trailblazer. You probably know the gist of things already. A few system hours ago, one of Madame Herta's puppets was attacked by an unknown perpetrator. แต่ว่านะรางวัลพิเศษนะไม่ได้สุ่มวงล้อแต่เป็นกองคำถามนางงามค่ะเฮ้ยตอบคำถามนางงามว่ะ No, ป้าตอ the บด้วย attack happened. She received an invitation. The technology. ลุงตอบคำถามล่วงหน้าเลยได้ปะ Charming little place, isn't it? สวย Madame Yabuli ไม่ does possess รู้คำถามว่าอะไรหรอกแต่ว่าตอบล่วงหน้าเลยแล้วกัน They want to start some new collaborations with Herta and have graciously extended an invite for me to play the role of science. However, this attack was timed a little หาวดางงาม I've long heard that you're one of the best researchers in. Save your flattery. Time is hardly a luxury we can squander. To debate the merits of mere mortals in the company of an actual genius? Quite the paradox, if you ask me. Excuse me, you. Tell me, what were you doing the last time you saw that puppet? Don't play the fool. I think I was. Oh, right. Let me describe it again in case. Send me a signal when you see traces. I think she meant if only there were some. Anyway, keep up the good work. My memory is kind of
hazy. What did I do after this? เนื้อเรื่องนามกันแน่ทำเล่นไว้ A curio that maybe the Hinkle and Asta seems to have mentioned 2 names. 2 researchers. Those despicable. A curio that. Oh, now. Well, I'm Adler would be. สัก70 โลแล้วกัน People are. Never. Adler. ไม่จบ Adler. 60ไม่จบไปจบที่70ป่ะถ้า70ไม่ได้ก็ไม่เอา Then I ran into พูดอีกอะไม่เอาอีกอะ Arlen. Adler was with him. นี่จะเอาเรื่อง Adler ดี was สิ with. ตั้งแต่2 โลแล้วนะ What? Calm เรา down. คิดว่า So I'm the dog? They seem to be. Oh, really? That kid sure is brave. Why are you looking for Adler? A lost curio. I see. He'll be able to help. Careful. The fragmentum in this area is very unstable. Over there! As I thought, he's in trouble. นี่มันชายผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดตอนต้นเกม our fortune is ไม่เจอกัน clouded. นานไอ้หนุ่ม Together as one. Human ตา creation. ดีครับ Go Navi! หลุดทุกเป้ากล่อง Steady. เดี๋ยวไปให้ง่ายๆให้ตอบโดนใจเฮ้ยตอบแค่โดนใจไม่ยากเออเรา I think something's happening. Investing in victory means playing the long game. Annihilate. Confiscated. Converge and awaken. Human creations. Stay back, Clara. Peppy! Are you okay? That's me. She wants to ask you something. I'll leave you to it. Don't worry. I think. So, that's all you. Well, have you? Huh? Let's. Adler seems to. Let's go over it from the start. I may have overlooked something. My เดี๋ยว memories. รับยาวโอเควันที่3ไม่ปลุกด้วยนะเดี๋ยวอีกจะนอนข้ามปีขนาดนั้นเลยมา How's it going? I see. See? Just some things had some. Yes, people were, however, rebuilding. Anyway, that's okay. Oh, by the way. So I did. The other person should be from the Department of Insight. I need to remember who it is. The other person. การพักผ่อนเอาป้าไปพักผ่อนด้วย Identifying that person is crucial. It could be the key to making sense of everything. Hey! It's all. Here's the. Oh, smalls. Here did my memory. Now I remember. The other person is Emily. She was. What did Emily? Emily. I sick? No need to, though. See, I'm not. Oh, huh. However, don't.
The Xianzhou species Emily mentioned seems to be what inspired Adler. The Xianzhou ฟ้าจะสตรีมนานไหมไม่รู้อ่ะน่าจะเที่ยงกันลงแล้วมั้งได้เคลียร์เควสเคลียร์อะไรให้เสร็จกัน I figured. I'm คืออีก sorry. สัก10 โลกัน just as I thought. I'm sorry. Look, I see. There's only that mean the words they use. Have you asked? Huh? Let's call โอ it. เคเราเส้นกินหมูกระทะถ่ายรูปส่งให้อยากกินบ้างอ่ะ That is most likely the truth. I need to go over it. Let me describe. Send me a signal. I think if only there were. Let me just send me a signal. That's not the anyway. Keep up. อยากกินบ้างจังเขียดขับเอาไปเลย I commend your stamina for recounting that interminable tale. You must be exhausted. So, to sum it up, the last time you laid eyes on Herta was in her office. She sent you on a wild goose chase for some trinket. If that's the narrative you're sticking to, then indulge me. Who, pray tell, can substantiate a second-hand account? Affirmation. Well, if you lace up those boots and start sprinting now, you might just catch the มันไม่พอ IPC 25 ชั่วโมง shuttle in. Mr. Ratio. Apologies. It's คนเราต้องนอนถึง25 ชั่วโมงต่อวัน an เลยแหละ unfortunate habit of mine. When one is immersed, it is also the most efficient method, judging from my experience. Seeking answers with a negative hypothesis in mind is still valid. If she is true, ไม่ต้องตื่นกันแล้ว based on your story, you met with Herta because she specifically wanted you for. If you knew her, Tut. Don't. Based on your story, you met with Herta because she specifically wanted you for an assignment. I remember now. That's enough. Based on your story, and the assignment involves a curio. Herta didn't mention the. However, she did. True. Why do I? And the assignment in Herta's collection. Sure. Say what you. Correct. Herta's collection. I doubt Herta. Based on your story, you met with Herta because. I remember now. That's enough. Based on your story, you met with Herta because she I remember now. That's enough. Based on your story, and the assignment involved Herta's collect. I doubt. Based on your story, you met with Herta because she specifically wanted you for an แล้วก็น้อง assignment. พิเศษจะเข้ากัน And ดี the ได้เดือนหน้า assignment involves a curio. Herta's collection. I doubt Herta is interested in the curio itself. Based on your story, you met with Herta because she specifically wanted you for an assignment. And the assignment in Herta's collection. I doubt Herta is interested in the curio itself. Based on your story, you met. If you knew her, Tut. Don't interrupt. Based on your story, you met with Herta because. And the assignment. Herta didn't mention. However, she did. True. Why do I? And the assignment involves a Herta's collection. Sure. Say what you want. Correct observation. Herta's collection. An endless trove of trinkets and baubles. And yet, she singles out one nameless ordinary curio. The curio isn't the point. I would imagine that. Yes. Then you said you asked Asta for help with the lost curio. However, so. Conjecture. Asked. Then you said you asked. Yes, to get more information about the. I didn't get a directing. Then you said you asked Asta for help with the lost curio.
I remember now. Back then, That's enough pretending. Then you said you asked Conjecture. Then you said you asked Asta for help. yes, to get more. I didn't get a direct. Then you said you asked Asta for help with the lost curio. I remember now. Back. That's enough. Then you said you asked Asta for help. I remember now. That's enough. Then you said you. Conjecture. Then you said. So what's the story? Conjecture. Asta chose to stay silent. Then you said you asked. Yes, to get more information about the. I didn't get a direct answer, but. Then you said you asked. Yes, to get more. I didn't get a direct answer. Then you said you asked Asta for help with the lost curio. บริเซนยังไงวะ However, so what's the Conjecture. Asta chose. Then you said you. However, Mr. Ratio, it's because. I'm asking her. Your testimony when. However, she decided to hold her tongue until now. Then you said you asked Asta for help with the lost. However, she decided to hold her tongue until. I remember now. That's enough pretending. However, she decided to hold. I remember now. That's enough. However, she decided to hold her. I remember now. That's enough pretend. However, so what's the story? Are you full of. The space station has been very distrustful. Another severe Oh, they wouldn't be partial to researchers' disappearances, you say? Yes, I've heard the responsibility of sorting out. Clearly, though, cut the act. Correction. Their Researchers clearly, though, cut the act. correction. Their Researchers clearly cut the act. You're perfectly aware of the. I remember now. Back then. That's enough pretend. Cut the act. You're clearly, though. It bears no connection to Herta's puppet. No. If I recall correctly, I don't know the location. She did say that. There should be at the space stations. Huh. That's what's so odd. This may not be. Then there's. If กว่าจะจบ these two ยังงงตั้งนาน We'll see in the main control. กว่าจะคมงงอย่างนั้น Harrider News Flash. This is an urgent broadcast. I repeat, this is an urgent broadcast. News has finally emerged regarding the attack on Madame Herta. The Annihilation Gang has claimed responsibility for the incident and warned of further activity. The Guild has expressed utmost condemnation. The gods of the starry skies have abandoned the world. They give no thought to the masses. Only the wounded savior can bathe the world in the firelight of destruction. Yet always there are cowards trying in vain to reject their favor and escape the wounds. Flee then. Flee as far as you can. No matter the distance, annihilation will find you. This is A declaration. This Duke in A group. The fire demons. Japella Brotherhood. on the Stellaron. The Japella Palace. Something similar is about to happen here. That video. The destruction. I'm afraid you need to start. You have a superior strength. If we did that, we'd be. I think something bit me. Gather as one. Liquidation! Eliminating threat. Holy monsters for
pays off. พี่มุกลงคลิปแล้ว คลิปชื่อว่าอะไรอ่ะ เปิดเถอะหรือว่า I'm okay. No matter. เปิดเถอะใช่ไหมได้คำว่าพบไปไหนเลยวะ ทำไมคุณถึงควรเปิดเถอะรวนเหมยให้คำว่าผมไหวเลยครับตัวละครดูนี่เป็นตัวละครซัพพอร์ตทำเกมคือคุณต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนนะปกติตัวละครต่างๆที่เราใช้ทำดาเมจนะครับมันก็จะแล้วแต่ท่าที่คุณใส่ไปใช่ไหมล่ะแต่ตัวละครอย่างเงี้ยไอ้พวกตัวละครซัพพอร์ตเนี่ยหรือตัวละครฮิวเนี่ยมันไปได้หลากหลายทีกว่าแล้วมึงต้องใส่แน่ๆเพราะคนส่วนมากก็นิยมเล่นตัวละครตัวเดียวเป็นดาเมจหลักไปเลยใช่ไหมล่ะแล้วตัวนี้ก็เป็นตัวละครซัพพอร์ตที่มีครบเรื่องปิ้งย่างในตัวเดียวไม่ได้มีแค่โจมตีแต่มีเรื่องของการป้องกันด้วยแต่ว่าคุณอาจจะมองเป็นเรื่องอื่นที่มันจะเรื่องป้องกันก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นการป้องกันเกมดาเมจและก็จะมีหัวข้อที่ 5 ที่ผมใส่ไว้ให้เพื่อคนที่ผมคิดว่ามีโอกาสจะเดินผิดทางเพราะว่าอ่านทาเลนต์ของน้องจะแย่แท้ฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปไล่ทีละหัวข้อสำหรับเรื่องที่ 1 ก็คือน้องสามารถอันติแล้วทำให้มอนล้มซ้ำได้ครับแต่ที่พีคจริงๆคือโกตอนไหนก็ได้ครับแล้วมันยังไงครับพี่คือตัวท่าไม่ตายของน้องเนี่ยการทำงานคือเมื่อศัตรูที่อยู่ในวงของน้องโดนเฟสจะทำให้มีดอกไม้เกิดขึ้นที่หัวครับแล้วก็พอศัตรูจะลุกจะโดนดอกไม้นั่นนะฟาดซ้ำลงไปแล้วก็ไม่ได้ลุกครับและนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีการบัฟเรื่องของการทะลวงต้านทานธาตุอันนี้ไม่เหมือนกับรถดิเฟนส์นะครับอันนี้หายากกว่าเยอะมากนะครับทะลวงต้านทานธาตุได้เนี่ยซึ่งถ้าคุณจะไปเทียบเนี่ยก็จะมีตัวละครอย่างต่านเหิงที่มีตัวพรสวรรค์ทำงานแบบนี้เหมือนกันก็คือที่เลเวล 10 จะสามารถทะลวงต้านทานธาตุลมได้ 36% แต่ว่าจะมีคูลดาวน์2 เทิร์นโดยที่เพื่อนต้องกดบัฟอะไรใส่ตัวต่านเหิงซึ่งตรงนี้ทำให้ต่านเหิงทำดาเมจได้แรงขึ้นโคตรนะครับแต่กลับกันน้องรวยเหมยภรรยาของมวลหมู่ประชาชีเมื่อคุณอัพตัวถ้าไม่ตายถึงเลเวล 10 คุณสามารถให้ทุกคนในทีมทะลวงต้านทานธาตุได้ 25% ครับโคตรเยอะส่วนในเรื่องที่บอกว่ากดตอนไหนก็ได้เนี่ยคือยังไงเหรอกรณีแรกสุดก็คือคุณทำให้ศัตรูเบรกไปแล้วครับกรณีแบบนี้ไม่ใช่ว่าคุณจะกดท่าไม่ตายไม่ได้นะครับคุณกดได้ครับเสร็จแล้วคุณก็เอาตัวอะไรก็ได้ไปเขี่ยใส่มอนสเตอร์ตัวนั้นเลยครับเดี๋ยวมันจะติดตัวบุปผาฟื้นคืนขึ้นมาเองครับแล้วพอมอนสเตอร์มันลุกมันก็โดนฟาดลงไปเหมือนกันฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเบรกในตอนที่กดอันติก็ได้ครับแต่ต้องกดอันติตลอดเพื่อบวกโบนัสทะลวงต้านทานธาตุและทำให้คุณสามารถมีโอกาสสร้างดอกไม้ได้ตลอดเวลาคำถามคือเอาอย่างนี้สมมุติว่าติดบุปผาอยู่เนี่ยแล้วตัวฟิลของท่าไม่ตายมันหมดไปแล้วล่ะพี่มันอยู่แค่2 เทิร์นนี่คำตอบคือช่างมันครับติดแล้วคือติดเลยเอาเป็นว่าใช้ง่าย คุณกดอันติให้ได้ตลอดก็พอครับเป็นไงง่ายไหมตอนแรกผมคิดว่าเราต้องคำนวณนะเสร็จแล้วกดซับไตล์ซ่าก่อนแล้วเราไปเบรกไม่ต้องอ่ะคือจะกดตอนไหนก็กดเกมบอกว่าอยากให้เล่นง่ายๆครับคุณครับเรื่องที่2ก็คือสกิลนอกจากบัฟดาเมจแล้วเนี่ยยังเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกหรือการลดทัฟเนสของศัตรูอีกโดยเราจะมีการบัฟโบนัสความเสียหายให้กับเพื่อนเป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่กับว่าคุณอัพที่เลเวลเท่าไหร่โดยกรณีที่ไปเลเวล 10 เนี่ยจะลบที่ 32% แต่เรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำลายจุดอ่อนเนี่ยเพิ่มได้ 50% คุณมันคือบัฟที่เวลาทุกคนลงชื่อเป้าไฟฝันตามหาเว้ยมันคือบัฟเทียร์ก็อดเว้ยทุกคนหาหมดแต่มันนั้นกดอัปเกรดแล้วได้แค่ 45% แต่บางคนไปตาม50นะพอโอเพนก็ปรับเป็น45ผมเล่นมาหลายรอบผมรู้ดีแต่นี่ไม่ต้องคุณมีตัวคุณกดสกิลได้เลยคุณจะอัพเลเวลเท่าไหร่ไม่รู้อะได้เลยเป็นไงดีไหมดีมากคุณส่วนในเรื่องโบนัสความเสียหายที่ให้เนี่ยมันดีไหมมันดีนะครับแต่ว่าตัวอันติ
ติที่ให้การทะลวงต้านทานธาตุเนี่ยดีกว่าตัวโบนัสความเสียหายที่ให้นะฉะนั้นอันเนี้ยก็ค่อยมาตามอัพทีหลังก็ได้ครับก็คืออาจจะอัพคู่กันไปแล้วพอเริ่มใช้ตัวขยะบอสเนี่ยคุณก็ค่อยมาใช้ตรงนี้ครับเดือดหนาผมบอกเลยแรงมากนะคุณเพราะว่าไอการลดทัฟเนสเนี่ยมันเป็นการเพิ่มการป้อง It's Adler. Adler. He doesn't even answer. What did he talk? Kept saying มีการบวกการลดทัฟเนสไปอีก 50% เนี่ยคุณก็เบรกได้มันก็เป็นดิเฟนซีฟคุณก็ไปโดนท่าใหญ่แถมมอนที่เกราะแตกอยู่จะโดนดาเมจแรงกว่ามอนที่ยังไม่เกราะแตกด้วยครับโอ้โหครับบอกเลยครับ Who said I want, but if you, I don't know exactly. เพิ่มสปีดให้ทุกคนยกเว้นตัวเองนะแถมยังช่วยเพิ่มดาเมจตอนเบรกให้อีกแต่ว่ามีแทร็ปอยู่ในนี้ครับคือกันเหรอครับพี่คือพรสวรรค์ของน้องเนี่ยแค่คุณใส่น้องไปในทีมน้องจะบัฟสปีดให้ทุกคนทันที 10% ครับที่เลี้ยว10นะแล้วก็เวลามีใครที่ทำการทำลายจุดอ่อนศัตรูไม่จำเป็นต้องเป็นรวนเหมยนะครับรวนเหมยจะมีการทำดาเมจที่คิดเป็น 120% ของดาเมจของรวนเหมยเวลาเบรกใส่ศัตรูตัวนั้นๆครับอย่างที่คุณเห็นเนี่ยอันเนี้ย สรุปว่าต้องเอาวะ เองเห็นใช่ไหมครับมันมีดาเมจตรงนี้เนาะ เก่งที่ฝ่าย การจ่ายเทคนิคเพื่อเข้าพอจ่ายเทคนิคเพื่อเข้าก็จะเห็นว่ามีดาเมจทำลายล้างที่เป็นน้ำแข็งโผล่มาด้วย So the researchers who I finished browsing through, it's time to go back and ได้กับเทคนิคตอนต้นด้วยนะโดยที่น้องไม่จะเป็นต้องการสกิลการงานติตรงนี้แถมมาให้เปรยแบบตึงก็ทำให้คุณสามารถเบรกพวกมอนกีกี้และมีดาเมจนี้เสริมขึ้นมาได้ดีพอสมควรครับแต่แทร็ปก็คือไอ้ดาเมจตรงนี้แม่งคือการดาเมจที่แท้จริงคือถ้าไม่ตายที่ทะลวงต้านทานธาตุศัตรูให้เพื่อนๆและทำให้ศัตรูล้มลงไปนอนกองอยู่นานขึ้นเพราะในช่วงที่มันล้มลงไปนอนกองอยู่มันโดนดาเมจแรงขึ้นฉะนั้นอย่าไปทำแต่ทำลายล้างคุณต้องทำพลังงานไม่งั้นคุณติดแทร็ปนะผมบอกเลยเรื่องต่อไปก็คือเทคนิคของน้องครับโดยปกติแล้วสกิลของน้องเนี่ยจะอยู่ได้3เทิร์นเนาะถ้าคุณจ่ายเทคนิคก็จะเข้ามาเลยอยู่ได้3เทิร์นครับแต่ความพลีคที่แท้ทรูก็คือถ้าคุณเอาเทคนิคน้องไปใช้ในซิมเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มใหม่1อย่างไม่ว่าจะเป็นซิมธรรมดาซิมแมลงได้หมดเลยนั่นก็คือทุกตัวของคุณจะกลายเป็นซิลเวอร์วูฟกดเทคนิคครับเป็นไงอีซี่ไหมซิลเวอร์วูฟกดใช้เทคนิคป้าบศัตรูโดนลดทัฟเนส60ทุกตัวและติดแพ้ควอนตัมถ้าคุณใช้เวอร์เหมยก็กดใช้เลยครับผมในซิมนะแล้วก็ตกมอนครับแม่งก็จะโดนเบรกเลยครับและที่พีคมากก็คือเวลาคุณเล่นซิมแมลงช่วงต้นนะครับมันจะมีเศษเลือดเหลือแบบกระปิดกระปอยอะครับแต่ถ้ามันโดนดาเมจเบรกเข้าไปด้วยมันจะไม่กระปิดกระปอยมันจะแตกเลยครับดีแล้วใช่ไหมผมบอกแล้วสีภรรยาแห่งชาติต่อไปมาคุยกันเรื่องของความเข้าใจผิดเกี่ยวกับน้องบ้างซึ่งเรื่องแรกเราย้ำไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คืออย่าไปบ้าบอทำแต่ตัวทำลายล้างครับเพราะว่ามันจะมีตัวเทรสเม็ดนี้ที่เมื่อคุณมีค่าทำลายล้างที่มากขึ้นโดยทะลุ 120% ไปเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆได้โบนัสความเสียหายมากขึ้น 6% ซึ่งอันนี้คุณต้องมีสกิลถึงจะสามารถทำงานได้ไอ้ตรงเนี้ยการที่มันบวกเข้าไปมันจะบวก You're back. I've been monitoring. less than we're running out of และคุณ time. จะสามารถแจกโบนัสความเสียหายให้กับเพื่อนๆได้ 36% ครับ First, สูงสุดคือแค่ Adler's disappearance. He must have come across some vital information. I understand. Tenuous first. Adler's disappearance. I understand. Tenuous first. Adler's disappearance. I understand. Tenuous first. Adler also. You think that Indeed. First, Adler's disappearance. The next angle. Distasteful discussion. A mere glance at their back, however. Lady Asta. The next angle is what the victim. I understand. Tenuous. The next angle is what the victim. I understand. Tenuous. The next angle is what the victim. I understand. Tenuous. The next angle. Last is the abilities of Duke Inferno. I understand. Tenuous. Last is the abilities of Duke. During prior unrest, the flickering tongues. Look. This booklet describes a kind of the kindling of this unique. I fear that this is the kindling of this booklet describes a kind of I fear that this is the truth Adler discovered.
เรื่องต่อไปก็คืองบดาเมจทำลายล้าง Tenuous skin, I fear that this is the truth, แล้วจะ Adler. มีหัวหน้าผาดก็คือแทงหวินผาดนิดโดน When Sherling, I believe, that as a scion of the thing that ค่อนข้างสูงอย่าบ้าทำแต่ดาเมจไอ้พวกลูกกงลูก we don't know where the victims went, and the sudden and consecutive disappearances provided the best environment for chaos to fester. Once the seed of unrest has sprouted, he will then send out an announcement for an imminent attack. It will push the crisis from the dark into the light, catalyzing it into new growth and bloom. The next step would be to ignite the spark. Look at those researchers who disappeared. What would happen if someone realized their similarities? I need say no more. It was all a premeditated trap to stir up chaos on the space station. We're running out of time. ที่มาสมมติคุณอยากได้มากๆเลยเนี่ยมันเป็นดาเมจที่คิดจากทำลายล้างของตัวเองซึ่งมันจะแรงกว่าทำลายล้างของตัวเองที่ทำเองอยู่นิดนึงแต่โบนัสความเสียหายต่างๆไม่ได้เลยฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจแม่ง It isn't enough. ให้สีภรรยาแห่งชาติไม่ตายดิ Indeed, it needs. What do you mean? If you limit your involvement to this, there's still room for excuse. I wouldn't give you the chance. Could it be? Huh? What is it? สวดไปอย่างยาวนานมาคุยเรื่องไรโคนกันบ้างว่าควรใส่อะไรอันดับหนึ่งผมชี้ให้ใช้เป็นตัวไลโคน Stay calm. Asta was merely teleported. Her life was not in danger. Based on first-hand experience, I have ascertained that Ifrit's flame is... That flame must still... It seems that Duke... I will head to her... Mr. Ratio. แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยที่มันให้มามันผ่านค่ารีพลังงานได้เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ฟังตอนท้ายสุดตอนจบครับส่วนไลโคนประจำตัวเนี่ยดีนะครับแล้วก็ใช้ได้หลายคนด้วยเราตัดเรื่องเอฟเฟกต์ทำลายล้างทิ้งไปก่อนนะแต่เรื่องการที่ใช้ท่าไม่ตายแล้วทุกๆคนได้โบนัสความเสียหายเพิ่มขึ้น 24% เนี่ยดีมากๆครับแต่ประเด็นคือถ้าคุณทำเอฟเฟกต์ทำลายล้างถึง150ถึงจะมีการฟื้นพลังงานต่อสู้ให้1แต้มครับส่วนในเรื่องของการเริ่มต้นมาจะให้พลังงาน10หน่วยทันทีเนี่ยอันนี้จะได้แค่เฉพาะเมื่อเริ่มเวฟเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าเริ่มเทิร์นแล้วได้นะแล้วก็อะไรที่ให้พลังงานตรงนี้ซ้ำซ้อนมันก็จะไม่ได้แล้วนะครับเขาก็เผื่ออนาคตไว้นั่นแหละแล้วคำถามคืออันเนี้ยมันจะดีกว่าของตัว Memory of the Past I will head... Mr. Ratio, please go with Miss... Memory of the Past หรือ Matching Clock เล่นง่ายกว่าครับเพราะว่าอันติคุณจะมีดาวไทม์เพียงแค่1เทิร์นเท่านั้นการที่มี Matching Clock อยู่ในนี้หมายความว่าคุณไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องถามหาชิ้นอื่นแล้วนะส่วนคนที่จะเอาน้องไปเล่นกับทีมน้ำแข็งล้วนเช่นคุณจะเอาไปเล่นกับสีภรรยาของผมอีก1คนก็คือจิงหลิว I will... Mr. Ratio. ถ้าสีตัวเองแจกโบนัสความเสียหายได้อีกอยู่แล้วมันไม่มีความจำเป็นต้องใส่แล้วนะครับโบนัสความเสียหายทะลวงต้านทานธาตุสำคัญกว่าเยอะครับเยอะมากครับถึงแม้จะมีเพล่าช่วยทะลวงแล้วก็ตามแต่ยิ่งทะลวงเยอะก็ยิ่งแรงชิบราต่อไปเรื่องรีลิกครับจะใส่อะไรดีผมใส่ให้คุณดูเลยนะครับว่ามันไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องไปใส่อะไรให้มันปวดหัวผมใส่2เบรก2สปีดเลยครับเซต4ชิ้นที่คุณควรจะใส่จริงๆก็คือเซตเบรกหรือเซตสปีดครับไอตัวเซตเบรกกับเซตสปีดคุณจะใส่อะไรก็ได้เอาที่คุณอยากใส่เลยคุณมีขอยังไงคุณก็ใส่มาคุณจะใส่4เบรกก็ได้แล้ว Infernal fire is also a form of energy life form. The imaging device will pick up its trace. Follow it. The way is awash with flames. Be careful. Get ready to... เพราะฉะนั้นออฟล็อกจริงๆมีแค่รองเท้ากับเชือกครับก็คือรองเท้าสปีดและเชือกพลังงานส่วนลูกแก้วกับเสื้อเนี่ยคุณอยากจะใส่อะไรก็ใส่ครับเพียงแต่ว่าออฟรองที่เรามองหาเป็นหลักเนี่ยก็คือทำลายล้างและสปีดโดยทำลายล้างเราอยากจะทำ See? It's still in this... Do you know what to do with cornered prey? แค่นั้นที่เหลือเอาให้ตัวเองไม่ตายเป็นยอดครับทีนี้เรามาคุยเรื่องพลังงานกันครับอย่างแรกที่คุณห้ามลืมเลยก็คือน้องจะมีตัวช่วยเรื่องพลังงานก็คือ Trace เม็ดนี้ครับเมื่อถึงเทิร์นตัวเองมีพลังงาน5หน่วยผ่านค่ามีพลังงานได้
และน้องใช้พลังงานสูงสุดอยู่ที่130 หน่วยครับทีนี้ยังไงบ้างล่ะครับพี่เซตที่ผมแนะนำจริงๆก็คือใส่เป็นเชือกบวกการฟื้นฟูพลังงานและก็ไลโคนที่บวกพลังงานเช่น Memory of the Past หรือ Matching Clock เราเวิร์นที่กรณีครับ5ก่อนนะครับมาถึงเราแวะซูมให้คุณดู It's still resist. ที่เขาทำให้ตายมาแบบใหม่ๆเลยแล้วก็ยังไม่นับมอนสเตอร์ตีนะครับคุณจะมีพลังงานอยู่ที่ 5.96 หน่วยเมื่อคุณกดทำให้ตายพอถึงเทิร์นแรกคุณจ่ายสกิลคุณจะได้เป็น 41.72 แล้วก็พอขึ้นเทิร์นถัดไปคุณจะได้พลังงานจากที่ตัวเองบวกมาอีกก็จะกลายเป็น 47.68 ที่บวกมาอีกก็มาจากตัวเทรสที่เราคุยกันไปเมื่อกี้แหละหมายความว่าพอเข้าถึงเทิร์นที่ 3 แล้วคุณทำการตีอีก1ครั้งเนี่ยคุณจะมีพลังงานที่392 ครับซึ่งถ้าคุณโดนมอนเกียร์แค่1ครั้ง3 เทิร์นคุณจะได้ Savor it for me. คุณไปใส่เชือกสีแดงแล้วใส่ Memory of the Past อาการจะเป็น Converge and awaken. In moments, creations. Test. To guard and defend. Crush them. Your end approaches. คุณมีพลังงานเพียงแค่106เท่านั้นครับถ้าเป็นกรณีที่มอนมันตี This เป็น sword วง needs คุณ sharpening. มาโดนคุณตลอดทุกเทิร์นแน่ๆครับใส่เชือกเบรกได้ครับมันสามารถกดทุก3เทิร์นได้ครับแต่อย่าลืมว่าถ้าโดนลูกหาบโดนตีตลอดคุณใช้เชือกกี่ยาวคุณอาจจะกดอันติได้ทุก2เทิร์นด้วยฉะนั้นเชือกเบรกที่แนะนำเลยครับผมคุยไปแล้วในหัวข้อกับดักครับมันดีถ้าคุณคิดว่าคุณเสี่ยงจริงๆผมคุยกันประชุมกับทีมงานแล้วนะผมไม่อยากพูดคำนี้เลยนะว่าถ้าคุณเสี่ยงสุดท้ายกูเห็นไอ้คนที่คิดว่าเสี่ยงส่งมาให้ผมเล่นให้หมดเลยฉะนั้นอย่าคิดว่าตัวเองเสี่ยงเลยครับให้มันเล่นง่ายๆเดี๋ยวเริ่มเสี่ยงคุณลองก่อนจับตัวคุณก่อนแล้วค่อยว่า The flame is getting weaker. เพิ่มคอนดิชั่นเข้าไปในการได้เซตโลกที่บวกพลังงานเข้าไปอีกก็คือเซตประดับของโลก8หรือโลกอื่นนะครับแต่ผมเชื่อว่าโลก8ไปจนคุณมันจบจะได้ไปบวกให้จริงหรือสีภรรยาของผมไปถึงเขาไม่ดูสีภรรยาเนี่ยคุณจะสามารถกดถ้าไม่ตายได้ทุก3เทิร์นแบบการันตีเพราะเข้าเทิร์นที่3คุณกดตีศัตรูปุ๊บคุณจะมีพลังงานที่ 131.652 กันทีผมเชียร์ให้ทำแบบนี้เพราะว่าศัตรูบางตัวเนี่ยเป็นตัวที่ใช้แต่ท่าเดี่ยวไม่ใช้ท่าหมุนเลยเป็นบอสอะไรแบบเนี้ยแล้วคุณไม่โดนสกิดเลยคือจริงๆมันก็ยากนะเพราะว่ามันผ่านเดียวกับแท้งแต่เอาไปว่าถ้าไม่โดนเขี่ยเลยมันก็ยังกดได้อยู่ฉะนั้นส่วนตัวผมเชียร์ให้ทำทีเดียวไปเลยแล้วก็เป็นเซตโลก8เอาไว้ในเงินจริงเลยด้วยแล้วก็ให้พลังงานเพิ่มอีก 5% พอรวมแล้วคุณจะสามารถจ่ายสกิล1ครั้งกดโจมตี2ครั้งแล้วก็ถ้าไม่ตายเต็มด้วยทุกๆ3เทิร์นมีดาวไทม์1ครั้งนั่นเองส่วนถ้าเกิดคุณคาดหวังว่าคุณจะสามารถจ่ายสกิล1ครั้งตี1ครั้งแล้วก็จ่ายถ้าไม่ตายได้เลยเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคุณมีพลังงานอยู่ที่90หน่วยให้คุณนับว่าพอคุณขึ้นเทิร์นได้มาเป็น96.86ใช่ไหมครับแล้วก็ระหว่างทางอะครับคุณโดนมอนตีมาสัก 2-3 ทีใน2เทิร์นอย่างเงี้ยคุณจะกดอันนี้ได้ทุก2เทิร์นครับฉะนั้นเกิดยาใช้หัวใหญ่ 5% ของการล้างก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับทำไมคุณถึงควรเปิดรวนเหมยไหว้และที่สำคัญก็คือไอ้เรื่องที่คุณน่าจะเป็นเรื่องของ Seems like this chase is. อยู่ๆก็กลายเป็นตัวที่ต้องมีซะงั้นไอ้เหี้ยแย่ละIt has been a one, but next time. A small fragment. Oh? Ah, the banal theatrics of stalling. Let's not, shall we? The fight is set. Answer me.
it for me. Too little. Human creations. Just knowledge, the measure of truth and falsehood. Lend me your strength สีมันเท่เลยเนี่ย to guard and defend. Crush them. So this is the extent of miscreants materializing from the inferno. Seems like Dr. Primitive wasn't wrong. นี่เล่นรหัสไหนอะ Fail to send you. The fire is weakening. It's preparing to flee. You, keep your eye out for Lady Asta's whereabouts. Savor it for me. Troublesome. To guard and defend. Crush them. Answer me. 0 points. Lend me your strength. อยากสู้อะเนาะอยากสู้ Fail to send you. Good work. You did very well. Rest assured, while you were chasing the enemy, it was all thanks to... They fell into us. Many of them were shaken. ในเรื่องแมงนานใช่ไหม Yes, it is. This business is a... But there is one I've been waiting. Fallout from this incident remains. Surely you have plenty of pressing matters to attend to. Answer. That is exactly why I came. After all, the principal figure in this whole affair. When one is in... I've had the same bad habit as you since the beginning, Mr. Ray. I must say, I'm quite honored, Mr. Screwlam. But do explain... For curiosity's sake, affirmation. Oh. Objectively speaking, aside from some minor spiritual trauma, no researchers were hurt. Logic, a third party. Had I not fortuitously acquired a spark of the phase flame and intervened in Duke Inferno's... You are more candid than I... But still behaving within... One last question, Screwlam. Genius... I cannot be sure and can only hypothesize. Helping the weak and pulling the strings... The ruler of planet Screwlam is indeed... To stand aside and observe is the best treatment one can... The path of erudition has neither reason nor logic. While geniuses wander among the stars, the ordinary, but even a life marked by failure, is a life worth living. It is only in moments of... I have a fastidious nature. I cannot stand fools, idiots, or imbeciles. Seeing them fills me. You wish to... I am only laying pursuit tin... You are indeed more like a... As for the... I believe Asta will... It is also a With that, I take my leave. A
farce full of trivial concerns. Ultimately, they're just mediocre minds. Yeah ก็จะจบนานจะเสียดเอ้ย1,600พอดีอะไรไปละเดี๋ยวไปละนี่แล้วกันน้องแมวไปไหนหมดแล้วรอชมจัดไป10 โลฮึบโอ้เหยียบยิบขอแบบม่วงเยอะๆโอ้ม่วงเหี่ยวด้วยการไม่ได้ใช้ด้วยก็เดียวตอนนี้เป็น70ตอนนี้70แล้วเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์เยอะเหลือเกินปิดทีมกัน